So, Beth sy'n mynd DJ am ddim byd, so? Just so da ni gyd ar yr un dudalen, da chi wedi clywed hwn wrth ystwytha anyway, ond just da chi gael gwybod, fydd gwebinar heddiw yn para tua awr. Fel wythnos dwytha, os oes gennych chi'n y gwestiynau, mond 3 o'n sy'n yma heddiw, so mae croeso iddo chi ofyn yn ystod y sesiwn, neu os oes well gennych chi, mae gennym ni'r blwch sgwrsio hefyd, neu just roed helo yn fanna, iddo fo ddod fyny, gobeithio. A mi fyddwn ni'n gyrru'r adnoddiad i chi erbyn diwedd y dydd, so peidiwch â phoeni am hynna. A da ni yn recordio mwyn i bawb sy'n methu bod yma heddiw i ddal i fyny, basically. So, just ffoni ar yr un dudalen. Ond, croeso bawb i sesiwn 2 o'r cwrs Sgiliau Hanfodol Digidol. Heddiw fyddwn ni'n sôn gyd am sut i gyfathrebu ar-lein, foed hyn drwy ddefnyddio ffôn symudol, neu galwadau fideo, neu cyfarfodydd, neu e-byst. Byddwn ni yn trafod lot o wahanol ffyrdd o gyfathrebu. A dwi'n meddwl nes i sôn amdano fo yn y sesiwn cyntaf. Dwi'n meddwl fod hwn yn un o'r pethau pwysicaf allan ni wybod am ar y funud, achos fod cyn gymaint o bobl dros yr 2 flynedd dwytha di bod mor unig oherwydd fod nhw heb allu defnyddio technoleg. So mae hwn jyst yn rhywbeth, dwi'n meddwl, os allan ni rannu un peth allan o'r cwrs yma, dwi'n meddwl hwn di'r peth pwysicaf iddyn ni allu rhannu efo eraill, i wneud yn siŵr bod gymaint o bobl hefo'r adnoddau ac hefo'r sgiliau i allu cyfathrebu, basically. Ond, nôl i'r bit bach boring fyddai'n gorau wneud ar gyfer bob sesiwn, ymwediad bach. Jyst i ddeud fod yr apiau a'r gwefannau da ni am ei drafod heddiw yn bodoli fel opsiynau yn hytrach na argymhellion. Da ni ddim yn gyfrifol am unrhyw broblem y byddwch yn brofi yn sgil eich defnydd o'r apiau neu wefannau hyn. Mae'n swnio bach yn scary, ond yr unig beth mae'n ei olygu ydy fod da ni'n mynd awgrymu un dros y llall. Da ni jyst yn deud dyma beth sy'n ar gael, dyma beth da ni'n i'w hoffi, a gobeithio fyddwch chi'n ffeindio defnydd yn nhw hefyd. So, mynd nôl i be drafodwyd ni yn sesiwn 1, pan bar ni drafod yr fframwaith Sgiliau Hanfodol Digidol. Fel o'n i'n deud, mae'r cwrs yma wedi cael i'w selio ar y fframwaith, ac heddiw fyddwn ni yn trafod am yr adran cyfathrebu sydd yn un o'r adrannau cyntaf maen nhw'n sôn am yn ystod y fframwaith. So, gobeithio erbyn ddiwedd y sesiwn yma, byddwch chi yn fwy hyderus fwy hyderus yn gwybod pwysigrwydd cyfathrebu yn ddiogel, sefydlu cyfrif e-bost, cyfathrebu ag eraill yn digidol gan ddefnyddio e-bost ag apiau gyrru negeseuon eraill, defnyddio cymwysiadau prosesu geiriau i greu dogfennu, rhannu dogfennau ag eraill drwy hatodi a e-byst, cyfathrebu a ffrindiau theulu gan ddefnyddio offer fideo, a hefyd postio negeseuon, ffotograffau, fideos neu blogiau a'r blatfformau cyfryngau cymdeithasol hefyd. So, byddwn ni yn trafod yr holl bwyntiau yma, a gobeithio fod gennych chi fwy o syniad o bob un o'r pwyntiau hyn. Mae gennym ni hefyd geirfa, jyst i chi gael gwybod fod yna rhai pethau da ni'n mynd i fod yn sôn am. Falle ydych chi heb glywed o'r blaen, falle bod chi wedi. Rhai o'r pethau yma, falle ydych chi wedi clywed am e-bost o'r blaen, ydych chi gael ymuno ar sesiwn yma. Ond wrach, os ydych chi heb ddefnyddio rhywbeth fel Twitter, wrach fod o'r gair tweet yn newid ydych chi. Ond mi fyddai'n egluro rhain ydych chi tra byddwn ni'n mynd ymlaen. A fydd rhai o'r geiriau yma fyddwch chi yn glywed yn wythnosol, so fatha uwchlwytho a lawrlwytho, fyddwn ni yn trafod hyn yn ystod y cwrs i gyd. So, os oes yna unrhyw eiriau da chi ddim yn gyfarwydd hefo, gadewch i mi wybod a dwi'n mwy na hapus i egluro unrhyw beth yn fwy fanwl. So, mae yna nifer o wahanol ffyrdd gall fod ar-lein helpu rhywun i leihau teimladau o unigrwydd. Gall technoleg darparu cyswllt hanfodol i'r byd tu allan, a mae'r rhyngrwyd ar we yn galluogi bobl i gysylltu â ffrindiau a theulu, a hefyd cydweithwyr, wbeth sydd eto dal mor bwysig iddyn ni allu gweithio adre a gweithio fel tîm hefyd. So, fel o'n i'n deud, mae yna nifer fawr iawn o bobl yng Nghymru sydd wedi methu allan ar be da ni wedi i'w gael yn ystod y pandemig. Ac yr un peth fwyaf pwysig ydy cyfathrebu.
So, heddiw fyddwn ni yn trafod chydig o, wel, nesaf fyddai'n trafod chydig o blatfformau allwch chi gael am ddim, iddo chi gael cyfathrebu a bobl yn hawdd iawn. Fydd rhai o'r platfformau yma, fyddwch chi, mae'n siŵr, yn gyfarwydd efo rhai yn nhw. Ond mi fyddwn ni yn, mae gennym ni un arall yn ymuno rwan. Dyma ni, I just... Helo Margaret, dwi'n meddwl bod chi wedi ymuno. Na, dal i ymuno rwan. Na i adael i ymuno. Llianin, dwi'n cofio Llianin sôn am hwn. O ia, so fyddwn ni, dyma ni. Helo Margaret. Neis i'ch gweld chi. Da chi heb fethu lot, ond os da chi eisiau, mi fyddai yn dwi yn recordio'r sesiwn yma i chi ddal i fyny. Ond ia, be ni ddeud? Ia, so efo'r platfform yma fyddai'n dangos iddo chi heddiw, fyddai hefyd yn dangos iddo chi pa rei sydd orau i ba phobl. Mae yna gymaint o blatfformau ar gyfer cyfathrebu ar gael fatha allan yna. Mae'n gallu bod yn reit fatha, dwi'n gwybod fatha, mae'n gallu bod yn ormod weithiau, ac i rywun sydd heb gyfathrebu ar-lein o'r blaen, so mae'n gallu bod yn fatha ormod i bobl allu fatha cysidro. So, da ni'n mynd i fod yn trio targedu yr rhai fwyaf poblogaidd, yr rhai fwyaf sydd yn gallu helpu fwyaf bobl heddiw. Iawn. So, cyn iddyn ni wneud hynna, o'n i'n meddwl sy'n ni jyst yn gofyn y cwestiwn iddo chi, i ystyried y pandemig a sut ydych chi yn bersonol wedi defnyddio technoleg i gadw mewn cysylltiad ag eraill. Ys gennych chi unrhyw esiamplau? Defnyddio Zoom a Microsoft Teams. Ia, dwi wedi defnyddio lot o Zoom a Teams. A dwi'n gwybod os da chi'n cytuno, ond mae'n mor hyfed iddo fi fod 2 flynedd yn ôl. Dwi'n meddwl o'n i hyd yn oed yn gwybod be oedd Zoom. Na Teams, o'n i rioed wedi clywed am rhan o'r ddau, a rwan dwi wedi bod yn defnyddio nhw yn ddyddiol ers blwyddyn a hanner. Mae'n wallgo i feddwl amdano y peth. Ond ia, dwi'n cytuno fo hwnna hefyd. Dwi'n teimlo sori am gwmni Zoom, ond y gwmni Zoom sy'n gwneud y offer recordio sain yn bennaf. Mae gennau cwpl ohonyn nhw. Ti'n fawr ac o'n i'n meddwl pan rhywun dweud, na i zoomio ti. O'n i'n meddwl, pam ti eisiau offer recordio sain? Dwi'n siŵr bod nhw'n dyfaru, dyn nhw? Yndyn, dwi'n hyd yn oed ti'n meddwl am hynna, ond ie, mae o'n enw reit, fatha, dwi wedi clywed am gwmnïau o'r enw Zoom o'r blaen, ond maen nhw jyst i, yn y Saesneg, dominate. Fatha dyna gyd sy'n ni'n alw fo ydi dominate, fatha pob peth dros i'r pandemig. Maen nhw really, mae busnes nhw wedi tyfu yn ofnadwy o gyflym, felly ie. Na, dwi'n cytuno. Mae'n galluogi ti'n neud ydy, be dwi wedi gweld ydy, pa mor bell wyt ti'n gallu gwthio'r peth wedyn ni. Mae'n peth sylfaenol, mae lle dyn ni, fel y barnwr yn America, nath wasgu rhyw fotwm oedd yn edrych yn wirion ac yn y blaen. Ti ddigon hawdd pan mae rhywun ddim yn gyfarwydd. Pa fotwm dwi'n gwasgu rwan? Dwi'n cael panic, so felly. Ond dwi'n gwybod o fod wedi cynnal. Dwi wedi DJ o dros Zoom o felly. O, waw! Mae'n bonkers, so ti jyst yn ail newid ystafell efo decks a cwbl o bethau eraill yn mynd fewn i'r cyfrifiadur. A wedyn, sydyn mae'n gallu gwbl yn dawnsio yn Patagonia, ar un pryd ar rywun ymhen llun, a rywun Sir Fôn, a sydyn mae'n gallu barti mewn mlaen. A dwi dal yn eistedd yn y room front. Briliant. O, mae hynna wych, chos fatha, dyna beth dwi'n licio am Zoom ydy. A just technoleg fatha yn gyfan gwbl, ydy unwaith ydych chi'n gwybod sut i defnyddio yr technoleg yma, fel ych chi'n deud, allwch chi bwysio fo wedyn i weld be allwch chi wneud. Achos, da ni'n sôn am heddiw fatha cyfathrebu fel un i un neu grŵp, ond mae o gymaint fwy na hynna. Allwch chi'n neud partion, allwch chi'n neud, fatha chi'n deud, fatha DJ-o, fatha, just y cychwyn cynta, yr cam cynta ydi o i gyfathrebu, mae yna just gymaint fwy iddo chi allu wneud fatha uwch ben hynna hefyd. So mae hynna, dwi'n lyfio clywed hynna hefyd, sy'n ni di lyfio ymuno fo hwnna. No, paid. Mae'n sawl un o partis plant yn well, mae'n llai embarrassing i bawb yn dyryd. Ond mae gweld criw o blant yn ystod cyfnod clo yna, do'n ni'n sôn am bobl yn unig a falle. Oedd plant bach 5, 6, 7 mlynedd oed yn unig hefyd, achos o'n nhw'n cael gweld i ffrindiau nhw'n styc yn fy braw mawn neu chwaer bach. Ac yn sydyn, do'n nhw'n gallu ryddhau hynny trwy wneud pethau musical bumps a musical statues a
rhyw beth gwirion felly, a dwi'n meddwl, dwi ddim yn ateb i ni fel Cymdeithas Eisteddfodau, yn sicr, achos mae technoleg yn gweud yna, ond mae'n gret, dwi'n meddwl. O, yndi, mae o rili'n gret. Achos dwi'n aelod o cyfryngau cymdeithasol ydi o ar gyfer bobl hefo anabledda dysgu, Insight diwen efo, a mae o mond yn newydd flwyddyn yma, dwi'n meddwl ydi o, ac ar fanno mae yna lwythi o wahanol gweithgareddau fatha garddio ar-lein, fatha bobl yn defnyddio Zoom i arddio, bobl yn defnyddio Zoom i ddysgu i goginio. Mae yna jyst gymaint o bethau, a dwi'n rili licio'r ffaith fod bobl jyst i cymryd rhywbeth da ni'n gorfod i wneud, fatha defnyddio Zoom, a troi o fewn i wbeth hwyliog a wbeth creadigol. Mae o jyst, mae jyst yn danos sut da ni'n gallu, da ni'n gallu altro rhywbeth i fatha, i siwtio unrhyw beth yn dran. So, na, dwi'n cytuno mae hynna'n hwnna'n beth da, fatha, wbeth da sydd wedi dod allan o'r pandemig, lle dwi'n meddwl sy'n ni wedi gallu wneud hynna'n flynyddoedd os ar pandemig heb fatha gyrraedd. Dwi hefyd yn meddwl fatha fod yna gymaint o bobl sydd bron wedi cael i'w fforsio i ddefnyddio yr technoleg yma oherwydd y pandemig, ac os yr pandemig ddim wedi cyrraedd, dwi'n meddwl fysa fod i bod blynyddoedd tan i rywun gael yr hyder i wneud yr pethau yma sydd mor fatha sydd mor fatha boblogaidd rwan. So mae hwnna'n bwynt andros o dda. Sgan rwy'n arall unrhyw? Sori. Dwi'n meddwl hefyd bod na gyfle wedi cael ei golli hefyd. Mae Zoom wedi bod yn glyfar iawn. Mae wedi bod yn cynnig 40 munud am ddim ar y dechrau. Wedyn, be maen nhw wedi gwneud, mae hwnna wedi bod yn nabwyd. Ac nes mae bobl wedi bod efo nhw, lle bod na gwmnïau eraill ar gael, wrth gwrs mae bobl wedi sticio efo nhw. Ac wedyn, wrth gwrs, maen nhw wedi mynd am uwchraddiad a dechrau talu fesul is, a maen nhw wedi aros efo nhw. Fatha os da chi'n mynd at banc neu at gwmni trydan ac ati, da chi'n deddol sticio efo nhw. Ond dwi'n meddwl hefyd bod yna gyfle wedi cael ei golli efo hyfforddi bobl sydd yn ddefnyddio technoleg, a meddwl am gapeli. Mae bobl jyst wedi cael ei gadael braidd a bennu hunan drwy capeli i ymuno ar Zoom mewn edfon, ond ddim rili wedi cael ei tywys i ddeall sut mae Zoom yn gweithio. A be mae bobl ddim yn deall chwaith ydy y gwahanol gyfarpar. Os da chi'n defnyddio Zoom ar laptop, gymharu i tablet o gymharu i ffôn, mae'r symbola a lle da chi'n clicio'ch camera, a'ch microffon ac fideo ac yn y blaen a wneud breakout rooms neu bod chi'n wneud screen share, mae e gyd yn wahanol a di bobl ddim yn deall hynny. A wedyn, mae yna lot o bobl wedi mynd yn rhwystredig yn arbennig to hun, to capel os gael alw nhw, a meddwl hynny'n gwbl garedig. Lle mae nhw wrth gwrs yn dod i mewn i hwn ac yn teimlo'r argael, a maen nhw'n colli mynadd a maen nhw'n colli hyder hefyd. So mae dda iawn wedyn bod cymunedau Digidol Cymru ar gael i gynnig y math yma profiad. Dyna sy'n mor drist heddiw, bod yna, mae'n 5 yn yma, so ar sgrin bod yn llawn y bobl, oherwydd bod hwn yn gyfle gwych i bobl ddeall mwy am sut mae technoleg yn gweithio. Yn union, da chi wedi deud be sydd wedi bod ar y meddwl ei drwy'r pandemig, fatha, sy'n ni'n licio hyfforddi gymaint o bobl sy'n ni'n gallu, ond dwi'n meddwl mae'n cymryd un fatha go i rywun fynd ar Zoom a gael profiad drwg iddyn nhw wedyn meddwl, na, dwi'n eisiau mynd arno fo eto. Mae jyst yn cymryd yr un profiad gwael na i rywun fatha gloi fyny, ac fatha dwi'n gwybod fatha mae gennau nain sydd fel na, fatha mae wedi cael un profiad gwael ar y we ar wan, mae'n dweud, na, dwi'n licio mynd ar y we, fod yna gymaint o bethau sy'n gallu manteisio ar bod ar y we. Ond mae o'n rhywbeth da ni yn trio gweld sut allwn ni wella, a dwi'n meddwl hefyd un peth da ni yn stryglo hefo ydy does na ddim byd gwell na bod hefo rywun yn danos iddyn nhw, dyma lle fyddwch chi'n bwyso i roed eich camera ymlaen, dyma lle fatha does na ddim byd gwell na hynna, a dwi'n meddwl mae o'n cymryd lot fwy o amser i rywun ddod i adnabod, neu rhywun ddod yn gyfarwydd hefo cael hyfforddiant ar-lein. Yn enwedig fel o'ch chi'n deud, mae'n bwysig iawn iddyn ni wybod pa ddyfeis mae rhywun yn defnyddio, achos i rywun sy'n heb ddefnyddio cyfrifiadur erioed, dim ond di ddefnyddio tablet, so fo'n really confusing i rywun deithio nhw, a cliciwch ar hwn, achos be di clicio i rywun sy'n heb ddefnyddio cyfrifiadur, dydy o'n mynd i synwyr. So mae yna andros o rwystrau ar gyfer gymaint o bobl, so na, pwynt andros o dda yma.
Gret, iawn. Well i fi ddechrau dysgu pethau rwan, ond sgwrs da anyway. So fel o'n i'n dweud, mae yna gymaint o blatfformau ar gael. Fatha dwi'n colli trac ar baint o bethau sydd ar gael. Mae yna just bron gormod, really. A mae lot ohonyn nhw'n wneud yr un fath o beth. Os da chi'n mynd ar yr App Store neu'r Google Play Store, da chi jyst yn gweld llwythi o apiau sydd yn deud fod nhw'n mynd i fod yn, gadael i chi gwneud galwadau fideos, gyrru negeseuon destun. A dwi'n meddwl fatha, mi all hwn fod yn rwystyr i lot o bobl sydd ddim yn gwybod lle i gychwyn. So ar gyfer y sesiwn yma, dwi wedi torri o lawr i 5, allan cyfri wan, 5 platfform. Lle o'n i'n meddwl, mae gynnon nhw fatha, wel, un, maen nhw'n boblogaidd, a 2, mae gynnon nhw nodweddion sydd fwyaf pwysig i fwy o bobl. A mi fyddai'n trafod hein yn y sleidiau nesaf. So, i gychwyn efo, o'n i eisiau sôn am Zoom a Skype. So, da ni ar Zoom rwan, so da chi'n gyfarwydd hefo Zoom. Ond mae Skype hefyd yn un sydd yn hynod o debyg, dyna pam dwi wedi categoreiddio nhw hefo'i gilydd. Mi allwch chi ddefnyddio'r ddau drwy boro'r gwe cyfrifiadur neu drwy app ffôn neu tablet. Yr un peth sydd yn gallu bod bach o rwystyr os mae rhywun yn defnyddio tablet ydy fod angen lawrlwytho'r app yn gyntaf. Ond unwaith da chi wedi lawrlwytho'r app, da chi'n gallu defnyddio fo fatha yn hawdd ar ôl hynna. Ond weithiau hefo ni methu mynd i weld bobl, mae o'n gallu bod bach o rwystyr i ddanos i rywun sydd wedi gwneud hynna, ond mae gennym ni lwythi o adnoddau ar sut i lawrlwytho apiau, felly os da chi eisiau helpu hynna, mae gennym ni lwythi o hynna neu yrru hynna ydych chi hefyd. Ond hefo'r ddau yma, mi allwch chi wneud galwadau llais neu fideo gan ddefnyddio Wi-Fi neu data. Un peth na i ddeud ydy, os da chi am roi galwad fideo, dwi o hyd yn awgrymu ddech chi ddefnyddio Wi-Fi, achos mae galwadau fideo yn defnyddio lot o ddata. So os gennych chi fatha rhif penodol o faint o ddata sgennych chi ar mis, sy'n ni o hyd yn awgrymu i ffeindio rhyw fath o Wi-Fi ddech chi ddefnyddio. Yr un peth sy'n mynd i fod yn wahanol rhwng Zoom a rhwng Skype, ac yn rhywbeth mae Rhys wedi pico fyny ar, ydy, ddim eto, ond ia, neu ddangos chi mo bach, ydy yr ffaith ar Zoom, os da chi eisiau sefydlu cyfarfod, mae'r rhaid iddo chi gael cyfeiriad e-bost i wneud hynny. Does dim angen iddo chi wneud hynny ar Zoom, ar Skype, dwi'n cymysgu rhwng y ddau, ar Skype, oherwydd mae Skype yn galluogi iddo chi greu galwad neu ymuno galwad heb ddefnyddio unrhyw cyfrif e-bost. Y rheswm da ni yn meddwl bod hwn yn beth mawr i deud wrthoch chi, ydy achos ddim pawb sydd yn cychwyn ffwrdd yn defnyddio technoleg sydd hefo cyfrif e-bost, a mae creu'r cyfrif yna i gychwyn efo yn gallu bod yn reit daunting i rei bobl. So os da chi jyst yn cychwyn off yn defnyddio yr we, neu yn hyfforddi rwy'n sy'n cychwyn off, gall yr ffaith fod Skype ddim yn galluogi iddo chi, ddim yn gorfodi chi i gael cyfrif e-bost, gall hwnna fod yn fantisiol ar gyfer hynna. Ond hefyd, dyma be o'n i'n mynd i ddeud sydd yn berthnasol i be oedd Rhys wedi ddeud, mae Skype ddim ar gyfer unrhyw hyd ar gyfer unrhyw faint o bobl o fewn yr grŵp. Na, dwi'n meddwl, 50 o bobl ydi o fewn y grŵp. Lle fel ar y Rhys ddeud, mae Zoom, os da chi hefo mwy na un person da chi'n siarad hefo, mae Zoom yn torri chi ffwrdd ar ôl 40 munud. Sydd, os da chi'n cael lot o cyfarfodydd, mi all hwn fod yn reit rwystredig, really. Ond os da chi jyst yn mynd i fod yn cael cyfarfodydd 1 i 1, mi allwch chi gael cyfarfodydd Zoom am cyhyd as ych chi'n licio. Dwi'n meddwl fod y cut-off am 24 awr, ond dwi'n meddwl fod rhywun fwy o problemau os maen nhw ar Zoom am 24 awr neu mwy, na gorfod torri ffwrdd ar Zoom. So dyna di'r cut-off ar hwnna. Ond dyna lle mae... Sori, blefi annog mam i ymuno felly ar Skype, achos mae hi'n cael siarad am 24 awr. O'n i'n mynd i dweud, ar sgrin? Ar ffôn, anyway. O'n i'n mynd i dweud, sa'n llygu di'n llosgi, dwi'n meddwl ar ôl 24 awr, sa'n ni fwl yma efo fatha matchsticks yn trio cadw'n llygu di ar agor.
Ond cywir Rhys, mae FaceTime yn hynod o debyg i Skype. Y rheswm da ni'n sôn am FaceTime gymaint ar hwn ydy achos fod o'n rwystredig ar gyfer bobl fel fi yn defnyddio Android. Oherwydd mae o mond ar gael ar gyfer bobl yn defnyddio Apple. So mae o'n torri ffwrdd yr bobl sydd ddim ar Apple. Ond dwi'n gwbl cytuno, mae o'n ffordd hynod o dda i bobl. Os da chi'n gwybod fod y person da chi eisiau siarad efo ar Apple, mae o'n ffordd gwych i gyfathrebu. Ond dwi eisiau dangos iddo chi yn gyntaf sut i sefydlu cyfarfod Skype heb orfod creu unrhyw fatha cyfeiriad e-bost. So dwi am ddangos, dyma'r wefan Skype, ac ar hyn o bryd, mae o jyst yn dangos iddo chi, cos mae hwn yn newid weithiau, di hwn yn newid i'r stalwm, ond mi fydd yna rhyw fath o fwtwm yn fama'n deud create a free video call i chi. A wedyn dyma be fydd yn cael ei alw yn Meet Now ar Skype. A be mae hwn yn ei wneud, Meet Now on Skype, allwch chi glicio ar yr botwm yma. Chyn fi'n dweud, neu pwyso arno fo os da chi ar y tablet. Create a free video call. A mae o'n galluogi iddo chi enwi'ch cyfarfod, so dwi am roed clwb llyfrau. A wedyn, da chi'n rhoi continue. A wedyn mae o'n creu stafell fatha rhithiol iddo chi. A wedyn allwch chi fatha rhoi gwahoddiad i gymaint o bobl hoffech chi, ynte drwy copio yr ddolen cyswllt a gyrru i bobl, neu jyst gyrru drwy e-bost yn dibynnu pa un sy'n orau iddo chi. Ond dydy hwn ddim yn dydy hwn ddim yn gorfodi bobl i gael cyfrif e-bost. Os da chi eisiau just copio'r ddolen a gyrru iddyn nhw, mae hynna'n gwbl ffain. So dyna sut da chi yn gallu creu rhywbeth, stafell rhithiol yn andros a hawdd ar Skype. Dwi'n cymysgu rhwng y ddau nhw, ni'n mynd i alw fan Zoom yn fan, ond Skype di hwn. So chi'n meddwl bod fi wedi gwneud hwn gymaint o weithiau, ond dwi dal yn cymysgu rhwng nhw. Ond dyna sut da chi yn gwneud hynna. Iawn. So mae Zoom yn offeryn gwych ar gyfer cynnal cyfarfodydd fwy proffesiynol, oherwydd mae o wedi cael i'w greu ar gyfer cwmnïau, basically. A dyna pan da ni'n ei ddefnyddio fo, mae o yn dueddol i gael fwy o nodweddion proffesiynol. So fatha gweminarau yn gweithio'n rili dda ar gyfer Zoom. Ond mae Skype yn gweddu galwadau fwy personol yn well. Dyna be ar y Skype gael i'w greu ar gyfer. Dwi'n cofio o'n i'n defnyddio Skype rhyw 10 mlynedd yn ôl pan oedd o reit newydd, ac oedd o just ar gyfer bobl i siarad efo ffrindiau a theulu. O'n i'n siarad efo ffrind oedd yn byw yn Canada rhyw 10 mlynedd yn ôl ar Skype. Ac mae o fwy ar gyfer gwneud hynny. Mi allwch chi ddefnyddio'r ddau ar gyfrifiadur heb lawrlwytho'r app, ond mae o yn well iddo chi lawrlwytho'r app ar eich cyfrifiadur ag ar eich tablet neu ffôn, oherwydd mae yna fwy o nodweddion diogelwch arnyn nhw. Diolch i ddeud fod o ddim yn ddiogel i ddefnyddio hebddo fo, ond mae gennych chi jyst bach fwy o sicrhawyd fod o yn mynd i fod yn fwy ddiogel os gennych chi'r app. A mae'r ddau ohonyn nhw yn caniatáu iddo chi rannu sgrin, jyst fel dwi'n neud rwan, ac os da chi'n mynd i fod yn hyfforddi rhywun arall neu yn cynorthwyo rhywun arall i fod ar-lein, mae'r fatha rhannu sgrin ma yn gallu bod yn opsiwn rili dda ar gyfer hynny. Mae megis WhatsApp a Facebook hefyd yn cynnig ffyrdd o gysylltu sy'n debyg i Skype, a ydyn cystal ag yr un mor hawdd i defnyddio a Skype. Wel, yndyn, achos dychwch be dwi'n mynd i siarad am rwan. WhatsApp. Da chi un cam ymlaen ni. Sorry, dwi ddim wedi gweld yr cyfrifiad yma blaen, dwi'n gadw. Mae'n iawn. Chi'n gwybod be, dwi'n licio gwybod bod chi'n gyfarwydd efo'r pethau yma, achos dyma sut da ni'n mynd i, so ni'n gobeithio fod fi'n mynd i ddysgu bach o bethau newydd, ond mae'n danos iddo chi fod chi yn gwybod fatha pethau'n barod sydd yn wych. Ond mae WhatsApp a Facebook hefyd, Facebook Messenger da ni'n mynd i fod yn sôn am. Maen nhw'n ffyrdd hynod o dda, a maen nhw mor boblogaidd oherwydd hyn. Maen nhw'n ffyrdd hynod o dda o gysylltu efo bobl yn andros a hawdd. Mae WhatsApp a Messenger yn hynod o debyg yn y ffordd mae ddau ohonyn nhw'n caniatáu iddo chi anfon neges destun, ffonio,
byddai ffonio llais neu ffonio fideo am ddim dros Wi-Fi a data symudol. A beth sy'n mor neis am rhain ydy'r ffaith allwch chi jyst gyrru neges destun dros yr we, a does am rhaid idych chi gael, dwi'n cofio pan o'n i'n hardegau fi, ac o rhaid iddo fi gael fatha, dwi'n meddwl o'n i'n cael rhyw 100 o texts y mis, ac os o'n i'n gyrru 100 o texts ar yn ffôn ni, dyna ni wedyn o'n i'n methu gyrru unrhyw text i neb, ac fatha mae o mor rhyfedd meddwl rwan, allai jyst gyrru neges destun i unrhyw un ar unrhyw bryd, does na ddim fatha limit ar gyfer hynna. Ond yr ddau gwahaniaeth rhwng WhatsApp a Messenger ydy'r ffaith fod Messenger yn gweithio ar ffôn a tablet ac ar gyfrifiadur hefyd. A mae o'n cysylltu hefo'ch ffrindiau Facebook. So mae hwn yn gweddu bobl sydd wrach hefo cyfrif Facebook yn barod. Un peth sydd, da ni wedi sylwi ydy, mae lot o bobl sydd wrach ddim mor hyderus yn defnyddio'r we. Mae ganddyn nhw dal gyfrif Facebook. Dydy fatha defnyddio rhywbeth fel Facebook sydd yn reit gyfarwydd i bawb. Dydy o'm yn golygu fod nhw yn hyfforddus yn defnyddio technoleg. So mae hwnna yn rhywbeth sydd yn gallu bod yn fendithiol i rywun sydd wrach hefo Facebook, ond ddim yn dallt sut i ddefnyddio fo. Ond y gwahaniaeth hefo WhatsApp ydy, da chi mond yn gallu ddefnyddio fo ar ffôn clyfar. So allwch chi mi ddefnyddio fo ar gyfrifiadur, na'r tablet. Da chi'n gallu, so i wneud hynny'n fwy syml, da chi yn gallu fatha, beth yw'r gair, fatha mynegu eich cyfrif chi ar tablet neu ar cyfrifiadur, ond mae rhaid idych chi gael rhif ffôn mwyn i ddefnyddio. Dyna beth chi'n mynd i ddeud, Aled, dwi'n meddwl, ie. Ie, jyst yn mynd i ddeud, mae gennau'r app ar yng nghyfrifiadur. Dwi'n ffeindio hwn yn hynod ddefnyddiol os eisiau rhannu fideos efo rhywun. Ti'n grafio fe off the hard drive a drag and drop pan mae yno i ti. Sori, dwi'n sôn yn. Ond wrth gwrs, dim ond os yw'n ffôn o fewn range i'r cyfrifiadur yna. Dyna'r peth dwi wedi cael yn fatha caught out o'r blaen, lle dwi heb sylwi fod yn ffôn ni ddim wedi cysylltu efo'r Wi-Fi, a wedyn dwi wedi bod yn gyrru pethau ar y cyfrifiadur, ond oherwydd dydy'n ffôn ni ddim efo fatha cysylltiad gwe, dydyn nhw'n wedi gyrru, a dwi o hyd yn anhofio hynna, ond mae rhaid idych chi gael ffôn fatha rhif ffôn mwyn idych chi defnyddio fo ar pethau eraill. So os da chi yn cynnwys rhywun, enghraifft sydd heb Facebook, ddim hefo diddordeb cael Facebook, neu hyd yn oed ddim hefo cyfrif e-bost mwyn creu cyfrif Facebook, mae WhatsApp yn gallu bod yn fatha opsiwn gwell ar gyfer nhw. So mae nhw yn, fatha dwi'n defnyddio'r ddau, ond mae o hefyd yn bwysig gwybod pa un sy'n gweddu pa phobl, achos maen nhw ar gyfer gwahanol bobl, basically. Ac un peth dwi really mwynhau hefo WhatsApp a Facebook Messenger ydy'r ffaith fod da chi'n gallu creu fatha sgwrsiau hefo lot o bobl. So group chats ydyn nhw'n Saesneg. A dwi am jyst dangos 2 fideo da chi'n sydyn yma ar sut i greu nhw, os da chi heb greu fatha group chats yma ar blaen. Ond be mae hein yn dda ar gyfer ydy os ysgynnych chi enghraifft fatha grŵp yn gwaith, tîm yn gwaith, a da chi eisiau rhannu pethau, allwch chi jyst rhannu o fewn i un grŵp a mae pawb yn ei weld o. Neu dwi dros y pandemig, mae gennau lot o grwpiau o ffrindiau, teulu, lle da ni gyd yn fatha gyrru negeseuon i'n gilydd, a mae o fatha stafell lle da ni jyst yn gyrru negeseuon bob dydd, a da ni jyst yn gallu, da ni'n gallu galw fideo, ac da ni'n gallu, jyst gwneud be bynnag da chi eisiau o fewn yr fatha ystafell fatha rheithiol yma, basically. Ac ar WhatsApp, mae o'n andros o hawdd. So dyma'ch fatha sgrin WhatsApp, ac os da chi'n pwyso'r bwtwm newydd, allwch chi greu grŵp newydd. A wedyn o fan hyn, allwch chi ddewis pa gysylltiadau da chi eisiau o fewn y grŵp. Allwch chi enwi'r grŵp os da chi eisiau. So oedd y grŵp yma nes i wneud grŵp gwaith o ddo, ac yn anffodus fi di'r unig un yn siarad Cymraeg, so dwi'n ymddiheuro fod o'n Saesneg. So ni jyst yn deud helo a croeso i'r grŵp. A wedyn fych chi'n gweld mewn eiliad fod bobl yn gallu ymateb i'n negesau. So Michael yn deud helo. A da chi hefyd, be dwi'n rili licio, dwi am
stopio'r fideo yn fama am eiliad. Be dwi'n rili licio ydy, da chi'n gallu gweld pwy sydd wedi gweld eich negeseuon chi. So, gyd nes i wneud, na i fynd nôl yn fama. So, gyd nes i wneud oedd, na i fynd nôl eto. So, nes i bwyso ar y neges nes i yrru. So, dyma ni, so nes i wneud o'n las yma, so just tapio arno fo. A wedyn, dwi'n mynd i ddewis yr I ma yn fan hyn. Dwi am roed dyma ni, laser pointer. Na, di am di gweithio, ddim yn mind. Ond os da chi'n pwyso yr I yn fan hyn, mi fydd o'n rhoi gwybodaeth iddo chi ar pwy sydd wedi bod yn edrych ar eich negeseuon. Dwi wedi mynd ymlaen. So, dyma ni, na i fynd nôl iddo fo. So dyma ni, dwi'n gallu gweld fy Lorraine, Michael, Rory, wedi gweld o, ond di Nick ddim. Mae hwn yn gallu bod yn ddefnyddiol os da chi wrach eisiau gwybod os di rwy'n yn edrych ar eich negeseuon chi. So mae hwnna'n gallu bod yn reit handi fel ne. A hefyd be allwch chi weld ydy, yn fan hyn, mae yna 2 fatha tic, lle mae 1 tic yn golygu fod o wedi cael ei yrru, mae 2 tic yn golygu fod o wedi cael ei dderbyn yr ochr arall, ac os da chi fod 2 tic glas yn hytrach na 2 tic llwyd, mae'n golygu fod pawb o fewn y grŵp wedi weld o. So mae yna bach o nodweddion fatha iddo chi edrych allan am. Ac mae o'n hynod o debyg ar gyfer Messenger hefyd, so dewis yr eicon fatha pencil ar y top, dewis pwy da chi eisiau i fod yn y grŵp, a wedyn nesaf, eto rhoi enw i'r grŵp os hoffech chi. So eto, grŵp gwaith di hwn. A wedyn, jyst gyrru neges ac aros am ymateb. Ac beth sy'n wahanol yn fan hyn ydy, yn lle yr 2 tic ma, allwch chi weld, mae o'n andros o fach ar y sgrin, actually, so dwi yn ymddiheuro, ond dylen e fod fatha cylch bach yn ymyl y neges, hefo llun o'r bobl sydd wedi gweld yr negeseuon. So yn fama, gallwn ni weld fod Mike wedi gweld y neges yma, wedi gweld y neges fi, achos mae lun bach o yn fan hyn. So os gennych chi nifer o bobl o fewn y grŵp, allwch chi weld i'w lluniau bach nhw pan fydden nhw wedi edrych ar y neges. Sgen unrhyw gwestiynau ynglyn â creu grwpiau neu WhatsApp neu Facebook Messenger ar hyn o bryd? No news is good news. Ond cyn iddyn ni fynd ymlaen, dwi hefyd eisiau rhoi fatha shout-out bach i Signal. Os rwy'n wedi clywed am Signal o'r blaen? Na? Gwych. Achos, wel, y rheswm dwi eisiau sôn am Signal ydy mae o'n hynod o debyg i WhatsApp a Messenger. Mae o bron yn identical yn y ffordd mae'n gweithio, ond mae ar gael yn gyfan gwbl drwy'r Gymraeg. Sydd dwi'n fan mawr o, fatha dwi o hyd, fel hyfforddwr, dwi'n mynd mor excited os dwi'n gwybod fel beth ar gael yn gwbl Gymraeg. Ond ia, mae o am ddim ydych chi lawrlwytho ar yr App Store neu'r Play Store. Fel o'n i dweud, mae'n gweithio'n union fel WhatsApp neu fel Facebook Messenger. Yr unig beth da chi angen yn debyg iawn i WhatsApp ydy rhif ffôn iddo chi gael defnyddio fo. Ond mi allwch chi yrru negeseuon i bobl, allwch chi greu grwpiau, fel nes i ddangos ydych chi eiliad yn ôl. A ie, allwch chi wneud o'n gyfan gwbl drwy'r Gymraeg. Ac rhaid i fi ddeud, dwi'n reit impressed efo'r Gymraeg yna fo. Mae'r Gymraeg yn well na fi, really. Mae'r Gymraeg yn reit dda, sydd fatha, rhaid i fi gyfaddau, hefo lot o gyfieithiadau, hefo cwmnïau mawr, fatha Americanaidd. Dydyn nhw ddim o hyd y gorau, ond rhaid i fi gyfaddau fod Signal di wneud fatha job really dda ar gyfieithu. Ond ie, fel o'n i'n dweud, gweithio'n hynod debyg i'r 2 arall. Mi allwch chi ddefnyddio fo ar eich ffôn clyfar, a mae o yn cysylltiadau ffôn chi. So, os da chi yn dewis lawrlwytho i Signal, byddwch chi'n gallu gweld eich cysylltiadau sydd yn defnyddio Signal yn barod, neu mi allwch chi fatha gyrru gwahoddiad i'ch cysylltiadau i ymuno â Signal hefyd. Un peth na i ddeud hefyd ydy mae yna lot o fatha newyddion wedi bod yn mynd rownd ers fatha blwyddyn neu 2 hefo faint mor saff ydy, a faint mor fatha preifat ydy fatha yr apia yma. A un peth mae Signal yn ei wneud ydy maen nhw'n deud fatha does na ddim
fatha does e ddim problem preifatrwydd, fatha dydy signal ei hun methu edrych ar eich fatha sgyrsiau chi ar yr app. Mae WhatsApp a Facebook Messenger yn deud yr un peth, ond mae signal fatha maen nhw'n dueddol o fatha, beth yw'r gair, fatha practice what they preach, fath o beth, fatha maen nhw yn dueddol i fatha hysbysebu hwn yn fwy cryf hefyd. Mi o'n i'n mynd i wneud fideo fel yr ddau arall o sut i wneud grŵp ar Signal, ond un peth allai ddim, wel, o'n i'n methu wneud hynna oherwydd nesa i bob enw mae rhif ffôn bobl, ac ar gyfer preifatrwydd o'n i'n methu gwneud fideo achos fod yna gymaint o rhifau ffôn ar gael, ond mae o'n hynod o debyg i'r ddau arall. So, os da chi'n gwybod sut i ddefnyddio'r ddau arall, mae Signal yn dod yn reit fatha cyflym ydych chi. So nesaf dwi eisiau sôn am gyfryngau cymdeithasol, oherwydd eto, mae yna gymaint ohonyn nhw ar gael. Fatha pethau sydd wedi bod rownd ers flynyddoedd fel Facebook a Twitter, pethau sydd bach fwy fatha hip fel Instagram, a pethau hyd yn oed dwi'n teimlo yn rhy hen i ddefnyddio fel TikTok. Dwi'n teimlo fatha fo fi, allai'm coelio fo fi, dwi'n mond yn 28 a dwi'n teimlo fatha 9 pam dwi'n ei ddefnyddio fo. So mae yna gymaint o bethau ar gael allan yna. Just un peth allai dweud ydy peidiwch y pryderu os mae yna ormod o ddewis a da chi ddim yn gwybod lle gychwyn. Dwi am roed fatha arddangosiad bach ydych chi ar sut i ddefnyddio 2 o rei fwyaf poblogaidd, sef Facebook a Twitter. Just ydych chi gael gwybod y pethau fwyaf symbol yn te i chi ddefnyddio neu i chi dangos i eraill hefyd. So, na i just... Os gael just dweud fyna, mae lot yn dibynnu ar oedran fel ti'n dweud, dweud, achos mae'n amlwg dwi mhell ti hwnt i TikTok, os ti'n dweud bod ti'n fi hyn. Ond, y gwir amdani, dwi'n yn cyd-destun dwi'n Cymdeithas, mae rhyw 2,000 yn dilyn ar Facebook, yn dweud bod yn derbyn neges bob dydd. Mae'r nifer sydd ar Twitter yn llawer iawn llai. Felly, mae'n dangos falle oedran pobl, neu falle sut mae pobl yn licio rhywbeth. Neu tebyg at i debyg. Yn union. A wedyn ti'n cael Instagram wedyn a pob math o bethau. So, sy'n rheidrwydd ar bobl, ond lle bynnag mae rhywun teimlo'n gyfforddus ydi ond, Dyna dio, ac dwi'n meddwl dyna pam fatha mae bobl yn dechrau teimlo'n bryderus pam fydd gymaint o ddewis, oherwydd lle ydych chi'n cychwyn, ond dwi'n meddwl fatha Facebook er enghraifft, dwi'n meddwl fod bron pawb wedi clywed am Facebook, hyd yn oed os da chi heb ddefnyddio'r we, da chi'n clywed Facebook ar y newyddion, da chi'n clywed bobl yn siarad am Facebook, so mae o'n un o'r ei fwyaf cyfarwydd i bobl, so dwi'n meddwl i bobl sydd ddim yn hyderus wrach fatha trio pethau eraill, mae Facebook un o'r rheinaeth lle mae bobl o bob oedran yn meddwl, allai ddefnyddio hwn, mae'n gymaint o bobl arno fo. Ond dwi yn cytuno, mae'n hefyd yn dibynnu ar pa fath o beth da chi'n trio hyrwyddo hefyd, oherwydd fatha natur rhywbeth fel Instagram, oherwydd fod o yn ffocysu ar luniau. Os da chi yn dydwch artist, da chi yn mynd i fod yn dueddol o ddefnyddio rhywbeth fel Instagram, neu os da chi'n tynnu lluniau, da chi'n mynd i fod yn dueddol i ddefnyddio Instagram, yn hytrach na wbeth sydd yn ffocysu mwy ar destun, fel Twitter er enghraifft, neu fel Facebook. So mae'n dibynnu ar lot o ffactorau. Mae gennym ni sesiwn yn gyfan gwbl ar gyfer cyfryngau cymdeithasol ar gyfer ymgysylltu efo'r gymuned. Os oes gennych chi ddiddordeb mewn hwnna, mi allwn ni wneud sesiwn yn gyfan gwbl ar hwnna os hoffech chi. A da ni'n mynd fewn i fwy o fanylder ar pa blatfform sy'n orau ar gyfer pa bethau, so mae hwnna'n un reis difyr. Ond jyst ar gyfer fatha yr cwrs yma, jyst i wneud pethau bach fwy syml, dwi am ffocysu ar Facebook a Twitter, jyst i ddanos fatha yr nodweddion pwysig o'r ddau yn nhw, i ddanos fatha i bobl sydd i gychwyn defnyddio nhw. So dyma'n Facebook i, wel Facebook gwaith fi. So dwi just hefo pethau, mae gennau luniau o'n Raffles yn fama, mae gennau 2 ffrind, so ydych chi'n gallu gweld na just un gwaith fi di fama. Ond
Dwi'n defnyddio hwn ar gyfer arddangosfeydd. Ond o fewn, so hwn di'n dalen ni, ond mi allwch chi fynd i'ch fatha tudalen cartref, sef beth sy'n cael ei alw fatha y newsfeed. So dwi am fynd ar hwnnw rwan. Ac o fewn hwn, mi allwch chi weld y postiau mae bobl da chi'n ei ddilyn, neu'r grwpiau da chi'n ei ddilyn, yn dod fyny fama. So enghraifft, mae gennym ni fatha mae gennym ni fatha post gan yr ganolfan Cydweithredol Cymru, lle maen nhw'n sôn am fatha, dwi'n mynd i darllen hwn eto, actually, ond maen nhw'n sôn am lot o bethau fan hyn. Dwi hefyd yn rhan o grŵp rhwydwaith menywod Cymru, a maen nhw'n nifer o bobl bob dydd yn rhoi fatha gwybodaeth fyny'n fanna. So mae gennym ni yr dolis ma yn fama sy'n reit cute, actually. Mae bobl yn prynu pethau yn y dolig yn barod, dwi'n yn barod, dwi dal yn teimlo fo fi'n y ha. Ond ie, mae yna lot o bethau. Dwi hefyd yn rhan o fatha clwb llyfrau hefyd dros y byd, lle mae bobl yn rhoi fatha gwybodaeth am lyfrau. A da chi'n gallu gwneud lot o bethau, so da chi'n gallu rhoi like, fatha hoffi. So fatha bus bawd fama neu calon, allwch chi chwerthin, dibynnu ar pa post ydi o. So dwi am rhoi like fan hyn. A sy'n ni hefyd yn gallu rhoi comment yn deud, dwi'n fan mawr o rhain. A sy'n ni hefyd yn gallu rhoi llun, sy'n ni gallu rhoi emoji, sy'n just yn fatha gwyneb bach i fatha gwyneb bach yn gwenu er enghraifft. Dwi ddim am roed hwn fyny, ond dyna sut chi yn neud hynna. Da chi hefyd yn gallu rhannu rhai postiau, so dwi ddim yn gallu rhannu hwn oherwydd mae o fewn y grŵp Rhwydwaith Menywod Cymru sydd yn breifat. Ond er enghraifft, yr post yma, mi allai ddefnyddio yr botwm share ma'n fan hyn, ac allai rhannu hwn wedyn hefo fy ffrindiau fi. So allai ddeud, gwyl hynod o dda ar y gweill. A sy'n ni'n gallu postio hwnna yn fan hyn, a sy'n fo'n rhannu i'n ffrindiau anghysylltadau i. So dwi ddim am wneud hynna rwan ddo. Ond os dwi'n mynd nôl i'n dalen ni, mi allai hefyd just rhoi pethau fyny'n hun. So yn fan hyn, lle mae'n deud what's on your mind, mi allai rhoi, dwi am rhoi, be dwi am rhoi, mi es i eryri y pen wythnos hyn, a dwi am rhoi llun fyny o eryri. So yn fama, o dan add to your post, allwch chi tagio bobl, allwch chi rhoi sut chi'n teimlo, eich lleoliad, ond dwi am adio llun yn fan hyn. So dwi am adio, dyma ni, dwi'n mynd i'n downloads, dwi am adio'r llun yma o tryfan. Os di'n mynd i lwytho, dyma ni, so'r llun yma o tryfan. Dim fi ar ei gymryd y llun yma, ond sy'n ni'n licio sy'n ni wedi gallu. A wedyn, da chi, dwi'n meddwl fod ydi ffrisio bach. Mae'r llun yn rhy neis, dwi'n meddwl. Diolch eisiau gweithio do fi. Dyma ni, wait, diolch mynd i? Na, mae ydi ffrisio. Mae hynna'n arwydd da, yn dydi? Fel arfer, dydy o ddim yn neud hyn. Dwi'n meddwl fod y llun jyst yn rhy neis, mae Facebook wedi cael meltdown bach. Ond fel arfer, sa chi jyst yn rhoi post yma, a wedyn dyma ni rhoi fi exit page, dwi'n meddwl. O, dyma ni, rhoi drio fo eto. Ydy hwnna wedi cael ei bostio, dwch? Nac di. Ond sa fo'n dod fyny fel un o'r postiau yma, a sa pawb o'ch cysylltiadau chi'n gallu gweld. Un peth na i ddanos hefyd, ydy eich preifatrwydd chi ar Facebook. So, allwch chi fynd ar yr eicon yma ar top there eich sgrin a mynd i Settings and Privacy. A wedyn mae yna wbeth o'r enw Privacy Check-up. Os da chi'n dewis hwn, mae o'n neud eich nodweddion preifatrwydd chi yn lot fwy hygyrchiol. So, mi allwch chi ddewis ar yr fatha dolenni yma iddo chi gael dewis pwy sy'n gallu gweld beth ydych chi'n rhoi fyny, sut i gadw'ch cyfrif chi yn saff, sut allwch chi, sut allwch eraill ffindio chi ar Facebook, mathau yma beth. So, o'n i eisiau danos ydych chi hyn, achos mae Facebook wedi wneud o chydig yn haws iddo chi allu newid eich nodweddion chi fel hyn. So, mae o'n bwysig iddo chi fod yn gyfarwydd hefo yr opsiynau hyn.
A dyna Facebook mewn ffordd really syml, really fatha ar gyfer cychwynnwyr, basically. A nesaf dwi am ddangos Twitter iddo chi. So mae Twitter yn ffocysu fwy ar gyfer busnesau a bobl i ffeindio fatha diddordebau fatha cyfarwydd. A mi'n ddangos chi sut i wneud hynny mewn bach. Ond dyma'n mhroffil Twitter i. Mae croeso ydych chi ddilyn fi os ydych chi isio, hwn di Twitter gwaith fi, so the more the merrier. Ond dyma'n proffil Twitter i, a ydych chi'n gallu gweld yr holl bostiau dwi wedi rhoi fyny, dwi wedi rhannu, so mae hyn i gyd yn bethau dwi wedi rhannu fatha heddiw, really. Dwi wedi bod ar Twitter lot heddiw, actually. Promise bod fi wedi bod yn gweithio hefyd. Ond os ydych chi isio rhoi eich tweet eich hun fyny, ydych chi'n pwyso ar y botwm glas ma'n fan hyn tweet. Ac debyg iawn i be o'n i newydd roed, ni'n gallu roed mi es I Eryri pen wythnos yma. Actually, dwi am newid hwnna I gair Narfon pen wythnos yma. A dwi am roi llun y fan hyn, so dyma'r eicon llun. O Gastell Carnarfon yn lle, a gobeithio, dyma ni, Castell Carnarfon, a gobeithio neith o'n ffrisio wedyn. Dyma ni. So, dyna sut chi'n gallu uwchlwytho llun ar eich tweet. Da chi hefyd yn gallu rhoi, mae'n edrych opsiynau eraill yma. Da chi'n gallu rhoi rhywbeth o'r enw GIF, sydd fel fideo bach byr idych chi gael rhannu. A mae'n rhywbeth o'r enw polls hefyd, lle da chi'n gallu gofyn wrth eich cynulleidfa, wrth eich dilynwyr cwestiynau, iddyn nhw gael fatha pwyso pa ateb mae'n well ganddyn nhw. Dwi defnyddio hwn ar gyfer gwybod be mae bobl isio ar gyfer hyfforddiant. So, enghraifft, chydig fisoedd yn ôl, o'n isio gwybod pryd oedd bobl yn gallu ymuno â sesiynau hyfforddi, a nes I ffeindio allan fod pnawn dydd Mercher yn ddiwrnod da I bobl fatha ymuno â hyfforddi. So, mae hwnna'n ffordd dda I ymgysylltu ag eraill hefyd. Da chi hefyd yn gallu tagio bobl. So, enghraifft, y peth cyntaf da chi angen wneud cyn I chi tagio neb ydy rhoi yr symbol at ma yn eich tweet. A wedyn, da chi'n gallu tagio bobl os da chi'n adnabod i'w fatha usernames nhw. So, dwi am tagio cymunedau Digidol Cymru. A wedyn, os da ni yn rhoi tweet yn fan hyn, fysa cymunedau Digidol Cymru yn gallu gweld pob dim sydd yn digwydd o fewn yr tweet yma. So, os rwy'n yn i'w hoffio, yn gadael neges o dan efo, unrhyw beth fel nes, a nhw yn gwybod amdano fo. Ond be da chi hefyd yn gallu gwneud, dwi am gael gwared o hwnna wan, ydy defnyddio'r symbol hashtag ma, a wedyn dwi am roed Caer Narfon fan hyn. Os ni'n gallu, dwi'n gallu sillafu Caer Narfon. A wedyn os ni'n pwyso tweet yn fan hyn, a dwi am wneud hynna rwan, a be fydd hwn yn wneud, fydd pob peth sydd yn cael ei roed ar ôl yr hashtag ma, yr hashnod, dylai fi ddeud, dyna di'r gair, mae hwnna'n air gwell ar gyfer, actually. Mae hwn yn golygu bod chi'n gallu pwyso be bynnag sydd yn dod ar ôl yr hashnod yna. So dwi am bwyso ar Caer Narfon, a ddylai fel dod fyny hefo lot o bethau ar gyfer, I ymwneud â Caer Narfon. So mae gennym ni lwythio fatha wybodaeth yma hen luniau, swydd yn Gaernarfon. So mae yna lot o wybodaeth am Gaernarfon, da chi'n gallu pwyso hashnod Gaernarfon ar gyfer. So dyma sut da chi'n gallu darganfod lot o wybodaeth yn hawdd iawn ar Twitter. Elli ddo fod yn unrhyw beth, does am rhaid iddo fod yn Gaernarfon. A well fi ddilyd o'r hwn, achos celwydd diod nes I ddim mynd I Gaernarfon, o'n I jyst efo'r hun. Ond dyna sut da chi yn gallu darganfod lot o wybodaeth drwy Twitter. Ac yn debyg iawn I Facebook, mae yna nodweddion settings and privacy, sydd o fewn yr môr ma'n fan hyn, yr 3 dot. So newn ni fynd I settings and privacy man hyn. A wedyn da chi angen mynd I privacy and safety. A be da chi'n gwneud hefo'ch Twitter, os da chi eisiau bod yn fwy preifat, ydy dewis yr protect your tweets yma'n hyn.
A be mae hwn yn ei wneud ydy mae o'n wneud yn siŵr mai dim ond bobl sydd yn eich dilyn chi sydd yn gallu gweld eich tweets chi. Ac oherwydd hynny, byddwch chi'n gallu dewis pwy sy'n gallu eich dilyn chi. Dwi hefo fo ffwrdd achos dwi eisiau hyrwyddo yn hyfforddiant i efo cyn gymaint o bobl sy'n bosib, ond os da chi jyst eisiau tweetio ar gyfer eich hun neu ar gyfer eich ffrindiau'r cyfeillion, wrach fo hwn yn opsiwn da ar gyfer hynny. So dyna Twitter. So mae'r ddau yn nhw reit gwahanol, ond reit debyg hefyd mewn ffordd, ond mae'n bwysig gwybod fatha yr gwahaniaethau rhwng y ddau yn nhw, iddo chi allu gwybod fatha pa un i'w ddefnyddio pa bryd. Ond sy'n ni'n deud fatha i drio rhain allan, os da chi eisiau trio Instagram neu hyd yn oed TikTok allan, mae nhw gyd am ddim, so fatha da chi'n mewn golli'n byd. Ond fel oedd Aled yn deud, mae'r rhan fwyaf yn nhw, mae'n fatha niche i bob un, a mae'n fatha fatha adran oedran math o beth ar gyfer bob un. Felly mae o gwbl fyny iddo chi pa rei da chi yn dewis i ddefnyddio. Dwi newydd weld yr amser a dwi newydd sylwi bod fi wedi bod yn siarad lot. Cyn iddyn ni adael, dwi jyst isio sôn yn gyflym am Gmail. Ydy pawb yn iawn os dwi'n mynd rhyw 5 munud, wrach 10 munud drosodd? Os rwy'n angen gadael, di hynna'n iawn, dwi yn ymddiheuro. Da ni jyst i cael sgwrsiau rili da heddiw, so fatha, dwi yn ymddiheuro. Ond be dwi eisiau ddangos chi cyn iddyn ni adael ydy bach am Gmail. Ac yr rheswm da ni'n defnyddio Gmail ydy, yr rheswm da ni'n sôn am Gmail ydy y ffaith bod cyfrif Google yn gwbl fatha hawdd i'w wneud ac am ddim i'w wneud. So mae o'n galluogi i rywun sydd ddim hefo fatha cyfrif e-bost na'n byd fel yna i greu cyfrif e-bost ac i gael mynediad ar gyfer lot o wasanaethau am ddim ar y we. A mi fyddai drwy'r cwrs yn dangos chi chydig o esiamplau o'r rhain. Ond am heddiw, dwi am siarad am Gmail ac hefyd fyddai'n siarad am fatha Google Docs hefyd. A mi fyddai'n rhoi arddangosiad bach i chi ar sut i ddefnyddio'r rhain. So, dwi ddim yn ddangos chi sut i greu cyfrif Google, ond mae gyda ni fideo yn y Gymraeg iddo chi ar fatha llawr slaw sut i greu yn eich hun. Mi fyddai'n rhoi hwnna yn yr dolen adnoddau fyddai'n gyrru iddo chi cyn diwedd dydd. So os da chi ddim hefo cyfrif Google, allwch chi wneud o hefo fe drwy'r fideo yna. Ond unwaith da chi wedi creu cyfrif Google, mae'n neud fynd fel yma. So os da chi yn mynd i Google wedyn, ac yn mewn gofnodi, so fel dwi wedi gwneud yma'n hyn, da chi'n gallu mynd i Gmail drwy'r tudalen cartre yma fama, lle mae'n deud Gmail ar dop eich sgrin yn fan hyn. So dwi am bwyso ar hwnnw rwan. A mae o'n dod a'n mlwch e-bost i fyny. Ac be dwi'n licio hefyd am Google ydy fod pob peth yn gallu cael da chi'n gallu cael pob peth yn y Gymraeg hyd yn oed. So yn fan ma i gyd, mae pob peth wedi cael ei gyfieithu yn y Gymraeg, sydd yn wych dwi'n meddwl fod pob peth, fod cwmni mawr fel Google wedi gallu wneud hyn. Ddim gallu, ond wedi dewis wneud o. Dwi'n meddwl fod o'n rhywbeth da a rhywbeth dylen ni fod yn hyrwyddo mwy, dwi'n meddwl. Ond dyma'r e-bost dwi wedi bod yn ei gael, a dyma yn e-bost gwaithus, so does yn byd o ddiddordeb yma'n hyn. Ond dwi am ddangos chydig o bethau allwch chi wneud drwy eich cyfrif. So, os da chi eisiau gyrru e-bost, enghraifft, mi allwch chi bwyso ar yr botwm llunio yma yn fan hyn, a mi wneith o ddod fyny a e-bost gwag iddo chi lenwi allan. Rhys, ydy Snapchat yn debyg? Snapchat, dyna un arall sy'n neud i fi ddim o'n hyn. Be mae Snapchat yn ei wneud os da chi ddim yn gyfarwydd, ydy mae o yn ffordd iddo chi allu tynnu llun a gyrru i rywun iddyn nhw gael gweld unwaith yn unig. Mae o'n andros o boblogaidd hefo fatha bobl yn ei harddegau, bobl sydd ar ei ffonau'n aml a jyst eisiau tynnu llun a gyrru i rywun yn gyflym. Dwi'n teimlo fatha dwi'n defnyddio rhywbeth fel WhatsApp yn lot fwy aml, oherwydd pan dwi'n tynnu lluniau wan, dwi isio i'n heulu fi weld neu'n ffrindiau fi weld, a dwi'n teimlo fatha fod yr trend mae bron o dynnu un llun i rywun gael gweld unwaith. Dwi'n meddwl fod o bach yn trend ydi o, dwi'n meddwl fod o yn fwy ar gyfer
bobl ifanc, dwi'n meddwl. Wrach bod hynna'n danos yn oed fi wan, dwi'n gwybod. Ond mae o'n rhywbeth, os da chi hefo diddordeb, eto, mae o am ddim. So, mi allwch chi drio fo allan os oes gennych chi fatha diddordeb. Mae o jyst yn un o'r rheina lle dwi'n teimlo, oedd o'r eis pobogledd rhyw 5 mlynedd yn ôl, wrach bach mwy, ond dwi'n teimlo fod yna lot fwy o blatfformau yn neud pethau lot gwell dyddiau yma. A hefyd, fatha, dwi'n meddwl fod, fel yn dweud, pethau fel WhatsApp, Facebook Messenger, Signal, maen nhw'n neud yr un peth a mae'n meddwl fod chi jyst yn gorfod cael un app yn hytrach na 2. So, ia, gobeithio fod hwnna'n ateb y cwestiwn chi, ond mae croeso iddo chi drio fo'ch hun hefyd. Ia, da chi'n golli'n byd chwaith. So, ia, dyma e-bost gwag sydd yn mynd i fod yn, sydd yn dod i fyny. Ac yn syml iawn, be ydych chi angen i'w lenwi yn fan hyn ydy'r cyfeiriad e-bost da chi am yrru'r e-bost i. So dwi am yrru hwn i'n hyfrif gwaith i. So dyma cyfrif gwaith. Da chi angen rhoi teitl neu pwnc i'r e-bost. So dwi am rhoi e-bost ffug ar gyfer arddangosiad. Allwch chi roed unrhyw beth, fatha dwi jyst yn rhoi hwnna fel enghraifft ar gyfer hwn. A wedyn o fan hyn, da chi'n rhoi eich e-bost iawn. So allwch chi roed, helo Emma. Fydd bobl, os di bobl yn gallu gweld yn e-bost fi, wan fydden nhw'n meddwl fod fi wedi colli arni. Dyma e-bost i arddangos sut i ddefnyddio Gmail. So, beth eich hwn fod mor hir a ydych chi eisiau, mae'n dibynnu ar be ydych chi'n i'w yrru ac i pwy ydych chi'n i'w yrru hefyd. So, be dwi eisiau ddangos ydych chi ydy sut i anfon atodiad. So, mae yna nifer o ffyrdd o wneud hyn. Yr un fwyaf, wel, dwi'n meddwl yr un dwi'n defnyddio fwyaf ydy'r un sydd efo fatha clip papur ar y gwylod yn fan hyn, hefo atodi ffeiliau uwchbenno. So, os da chi'n clicio ar hwn, fydd o'n wneud yr un math o beth a nes i wneud gynnau ar Facebook a Twitter, lle nes i lwytho llun o yn nghyfrifiadur i. So, dwi ddim am lwytho hwn, achos, ia, oedd am eisiau gweithio ar Facebook, a dwi ddim eisiau fo peidio gweithio tro yma. So, dwi am ddefnyddio'r llun o Castell Carnarfon. A dwi am roed, dyma lun o Castell Caernarfon. A fel ydych chi'n gweld, mae'n eddolen ar gyfer y llun yn fan hyn. Ac os ydych chi'n pwyso ar anfon yn fan hyn, mi fydd hwnna'n cael ei yrru i'r pwy bynnag ydych chi wedi gyrru yr e-bost i, a fydd nhw'n gallu gweld eich atodiad. Un peth dwi eisiau ddangos ydych chi, ydy cyn iddo fi yrru hwn, ydy drwy Google, ydych chi hefyd hefo llwythi o wahanol wasanaethau am ddim ar gyfer drwy'r app i hyn. Ac i cael mynediad ar gyfer hyn, ydych chi angen pwyso ar y botwm yma. Mae o fatha sgwar hefo fatha 9 dots ynddo fo. Ac os ydych chi'n pwyso ar hwn, dyma'r holl wasanaethau sydd ar gael ar gyfer chi yn gwbl am ddim. Ac yr un dwi eisiau ddangos ydych chi ar y funud ydy wbeth o'r enw Docs. So dwi am glicio ar hwnna rwan. A be mae hwn yn neud ydy, os ydych chi erioed wedi defnyddio Microsoft Word neu Microsoft Office, mae hwn yn opsiwn am ddim ydych chi. So mae o gwbl am ddim, a ydych chi'n gallu arbed pob peth o fewn y cwmwl, o fewn yr we. Peidiwch â phoeni'n ormodol am y cwmwl am wythnos yma, mi fyddai yn trafod y cwmwl yn wythnos nesaf mewn fwy o fanylder. Ond ia, mi fyddai'n siarad fwy am hynny mewn wythnos nesaf. Emma, os gael jyst dweud, jyst o ran y Google yma, tro gyntaf ni fel Cymdeithas Eisteddfodau hefyd, wnaethon ni gynnal arolwg yn gynharach yn yr haf. Yn arferion pobl a ddarllen cylchlythyr sy'n mynd allan 4 gwaith y flwyddyn gyda ni. Yn awyddus iawn i wybod beth y barn pobl am erthyglau, pa mor aml yn sy'n derbyn. A felly wnaethon ni ddefnyddio Google i greu ffurflen arolwg felly, ti'n bod? O, briliant. Ie, so fatha Google Forms, dwi'n meddwl maen nhw'n galw fo, ie. Ie, da ni'n defnyddio hwnna reit aml. Ac oedd yn gret. Yr unig beth dwi'n meddwl yn adlewyrchu ni fel Cymdeithas, wnaethon ni roi fersiwn print hefyd allan i bobl i ateb. Briliant. Oedd rhywbeth fel 30%, 40% wedi mateb yn electronig, oedd yn gret wedyn i ni, achos oedd yn rhaid i fi wneud un byd pellach na
cael y siartiau bach neis yn dweud beth oedd oedran pobl a beth ac yn y blaen, de. So, Mae'n ffordd gwych o fatha hel data, achos mae o mor hawdd i'w ddefnyddio. Achos dwi wedi gweld lot o ffurflenni ar-lein sydd yn gallu bod reit gymleth i rywun sydd ddim yn gwybod, ond hefo Google Forms maen nhw really hawdd i ddod i adnabod. So gwych, da ni'n defnyddio nhw hefyd yn reit aml. So na, mae hynna'n wych i glywed hynna fod y gymaint o bobl wedi defnyddio nhw hefyd. Mae hynna'n wych. ie, oedd y sampl yn fach, oedd 60 nath y mateb, Ie, ond oedd 60 oedd yn agos ar hanner wedi mateb yn electronic. Oedd yn briliant. ni'n meddwl. Ie. Ond nath lot, Ie, fe di traffu wedi postio hefyd, oedd mae'r post wedi postio 60 ceiniog i wel bobl. dyna di peth. A hefyd mae rhaid i rywun bostio fo nôl, ac da chi eisiau fo fod mor hawdd as yn bosib, a dwi'n gwybod, dwi'n ofnadwy am bostio pethau. Dwi o hyd yn anhoffi, mae gennau gymaint o bethau dwi angen postio, dwi byth yn mynd i neu lle i bostio nhw, felly dwi'n ofnadwy am hynny, so mae o jyst yn neud pethau bach yn haws hefyd yn rei. Sori, Harry. Na, peidiwch bod yn sori o gwbl. Ond ie, fel o'n i dweud hefo, dwi'n meddwl fod gennau gwestiwn, actually. Sut fyddai rhywun yn anfon e-bost Gmail at grŵp o bobl ond angen peidio a datgelu cyfeiriadau e-bost unigolyn? Cwestiwn da! Mi wna i fynd nôl i hwnna rwan. So, os da chi eisiau gwneud hynna, so beth sy'n cael ei alw yn CC os da chi eisiau anfon at fwy nag un person, neu os da chi eisiau anfon at bobl heb i neb arall wybod, BCC, BCC ydi enw fo. Ac i wneud hynny, dyma ni, mae wedi cael i'w gyfieithu, actually. So, copy, dyna lle sa'ch chi'n rhoi cyfeiriad rwy'n, mae pawb yn mynd i allu gweld yr cyfeiriadau. Neu, cydd, ychwanegu derbynwr BCC, hwn ydy'r un lle allwch chi roi cyfeiriad e-bost rwy'n, ac does neb arall yn gallu gweld fod nhw o fewn y grŵp. So, y cydd ma fyddwch chi angen, so dwi am roed... So, BCC, ddim before Christ, mae'n blind carbon copy ydi ond e? Dyna di o, ie. Blind carbon copy. O'n i'n trio meddwl be oedd o, ond ydych chi ddeud o wan, dwi'n dweud, ie, na, dyna di o. So ie, yr cydd ma, os da chi efo'r Google yn y Gymraeg, cydd fydd o. Os da chi efo fo'n y Saesneg, BCC fydd o. A fydd o fewn yr un lle da chi'n rhoi yr cyfeiriad, so mi fydd o yn fan hyn, ydych chi gael defnyddio. Da ni'n defnyddio fo reit aml oherwydd fatha problemau GDPR, fatha i wneud yn siŵr fod bobl fatha methu gweld cyfeiriadau pawb arall sydd wedi bod ar hyfforddiant, so da ni'n defnyddio fo reit aml, so mae hwnna gwestiwn andros o dda. Diolch iddo chi am asgoffa fi, actually. Byle fi wedi deud hynny'n gynharach. Gwych. So ie, efo Google Docs, dogfennau Google, be mae hein yn olygu ydy bod chi'n gallu creu dogfennu ar y we, ac allwch chi fynychu nhw ar unrhyw ddyfeis da chi'n defnyddio cyn belled ysgynnych chi gysylltiad gwe. So mae hyn yn wych, achos mae'n golygu os da chi wedi anghofio eich cyfrifiadur neu eich ffôn, a da chi'n mynd i'r llyfrgell er enghraifft, allwch chi dal fynychu eich dogfennu fatha o fewn yr cyfrifiadur yna. Ac dyma'n nogfennu i, so mae hein gyd o'r pethau dwi wedi wneud efo gwaith. So er enghraifft, dwi am ddewis rhestr hyfforddiant cymunedau Digidol Cymru. So mae gennau hwn yn fama rwan. A dydwch os ni eisiau gyrru hwn i rywun fatha drwy e-bost. So ni yn gallu gwneud hynny drwy fan hyn. So dwi am gael gwared o'r llun nes i atodi. A dwi am ddewis yr eicon yma mewn osod ffeiliau gan ddefnyddio Drive. Mi fyddwn ni'n siarad am Google Drive wythnos nesaf, ond o fewn Drive dyma lle mae'n dogfennu ni yn cael i'w arbed. So dwi am glicio ar hwnna, a dwi am chwilio am yr ddogfen dwi newydd i'w agor. So lle mae o. So fan dda, so ni'n gallu ffeindio fan fysa. Dyma ni. Dwi am ddewis hwn. Di o'n hwnna? Rhestr hyfforddiant cymunedau Digidol Cymru. Di o'n hwn wrach? Na, cdi? Dydy hyn ddim yn Dyma ni. Here's one I didn't prepare earlier, yeah? O'n i'n mynd i ddeud lle mae o. Dwi wedi agor o gymaint o weithiau. So dyma ni, rhestr hyfforddiant.
Dwi'n meddwl, achos bod yn hyfforddiant i mond awr ar y tro, dwi'n convinced ar ôl awr mae mren i jyst yn stopio gweithio. So dyma fo, so ydych chi yn clicio ar hwnna, a wedyn ellwch chi anfon hwnna i bwy bynnag wedyn. So dwi am bwyso anfon, ac o fan hyn, mae o'n ychrybuddio chi fod pwy bynnag sy'n mynd i fod yn gweld yr ffeil yma, fod nhw'n mynd i allu gweld yr dogfen sydd wedi cael i'w ddewis yma'n hyn, neu mi allwch chi hefyd newid hwnna o fewn yr ddogfen. Pam ydych chi yn rhannu, mi allwch chi hefyd newid o fel fod bobl yn gallu newid y ddogfen hefyd, ond yn amlwg, peidiwch â gwneud hynny efo bobl ydych chi ddim yn i'w drystio i newid pethau fel yna, ond mae o yn rhoid yr opsiwn yna ydych chi. So, Emma, falle allan ni ddod nôl at hynny. Dwi'n meddwl yn hermau pwyllgor Eisteddfod. Wrth gwrs. Falle, achos mae hwn bach yn, os wyt ti wedi gwneud y blaen, mae'n chwythu dy frein di chydig bach. Wrth gwrs. Ond yn hermau, dweda bod ti'n sôn am rhywbeth fel rhestr testunau mewn Eisteddfod. Ie. So'n hytrach ar dwi'n e-bostio ti'n rhywun ar e-bostio, falle bod yn cael ei rannu, cael ei gadw yn Google yn rhywle, a bod rhywun yn dweud, dwi'n meddwl newid hwn, a beth ydych chi'n meddwl o hwn. Falle allwn ni ystyried trafod hynny cyn diwedd y cyrsiau yma yn y rhywbeth, ti'n gwybod? Of course. Wel, y rheswm dwi'n mynd i ormod o wybodaeth ar hwn heddiw ydy achos da ni hefyd yn mynd i drafod o wythnos nesaf, so dwi'n eisiau ailadrodd pethau normodol, ond hefyd dwi'n sylwi fod i bron yn chwarter wedi, dwi'n sori. A fel rhys, dwi'n mynd i ddira am ofyn cwestiynau. Na, peidiwch am ddehiro o gwbl, dyma beth dwi'n licio, dyma pam, sa well gyda ni gael yr sgyrsiau yma a well gyda fi glywed ganddo chi, so peidiwch am ddehiro o gwbl, dwi jyst yn sori bod fi wedi mynd drosodd, ond mi fyddai yn trafod mwy am hynna wythnos nesaf, so cos dwi'n meddwl fod o yn rhywbeth sy'n gallu manteisio lot o fidiadau, lot o sefydliadau, so mi fyddai'n mynd i fwy o fanyldeb ar hwnna, peidiwch y phoeni. So dwi am anfon hwn rwan, ac os dwi yn mynd i anfonwyd yn fan hyn, fyddai'n gallu gweld yn fan hyn. Dyma fo. So os ydych chi'n clicio ar hwn, mae o'n agor yr union yr un dogfen nes i agor gyda. So dyma ni. So, mi fyddwn ni'n mynd fewn i fwy o fanyldeb wythnos nesaf, ond mae hwnna jyst yn rhaid cyflwyniad bach byr iddo chi o anfon atodiadau a falle. Rhys, os yna gyfyngiad ar maint cof y cwmwl ddefnyddir gennym a pha mor hir mae dogfennau'n cael eu cadw yna. So, oes, mae yna gyfyngiad. So, ar Google, os dwi'n mynd iddo fo'n fama, so, os dwi'n mynd i Google Drive, bydd o'n deithau yn fan hyn, so storfa. So, ydych chi'n cael 15 gigabytes am ddim trwy Google. Google di'r un hefo mwyaf o storfa o'r rhai am ddim. Dwi'n meddwl fod rhywbeth fel Dropbox yn neud rhywbeth tebyg yn lot llai. Mae croeso ydych chi brynu fwy o storfa hefyd, ond i fod yn onest, dwi wedi defnyddio Google ers blynyddoedd a dwi rioed wedi gorfod, mae o'n ddigonedd iddo fi heb orfod talu mwy. Dwi ar un personol fi, dwi'n cadw lluniau, dogfennu, fideos hyd yn oed, a dydi o rioed wedi mynd dros yr limit. Ac hefyd i ateb yr ail gwestiwn, unwaith da chi di'w arbed nhw yna, safwch chi yn dileu nhw, maen nhw'n aros yna am cyhyd a da chi isio. So mae o'n ffordd reit saff iddo chi gadw dogfennu. Yn enwedig efo enw fel Google, achos maen nhw mae gynnon nhw yr practisiau yma i gadw eich gwybodaeth chi'n saff hefyd. Maen nhw'n gwmni reit mawr. So os da chi ddim yn dileu eich gwybodaeth, fydd o yna am byth. Swn i dweud am byth, am cyhyd fydd Google yn bodoli, basically. So anyway, llongyfarchiadau a diolch iddo chi am gwblhau sesiwn 2, wythnos 2 o'n cwrs sgiliau hanfodol digidol. Da chi wedi cael sesiwn a hanner heddiw, actually. Da ni bron sesiwn a hanner. Ond mwyn dysgu ar y sgiliau ydych chi wedi ddysgu heddiw, da ni'n argymell eich bod chi yn cwblhau'r dasg ganlynol. So, tasg rhif 2
os hoffech chi, ydy i anfon e-bost gyda atodiad yn union fel o'n i wedi dangos gynnau. Ellith o fod yn lun neu'n ddogfen. Mae gennych chi'n nghyfeiriad e-bost ond os da chi eisiau fo eto, mae o fyny'n fama emma.williams@wales.coop. So, cyn wythnos nesa, os da chi eisiau gyrru atodiad iddo fi i bractisio, mae croeso iddo chi wneud hynny. So, o ganlyniad, heddiw da ni wedi archwilio llawer o wahanol wefannau i gyfathrebu ar-lein. Da ni wedi edrych ar sut i arwyddo fyny i gyfrif. Mae hwnna'n gyfeithiad drwg, sori, dwi angen newid hwnna. Sut i fewn gofnodi i gyfrif Gmail a sut i atodi a rhannu dogfennau. A hefyd sut i gyfathrebu'n ddiogel ar-lein. Fel o'n i'n deud, os da chi heb cyfrif Google, mi fyddai'n rhoid yr fideo iddoch chi yn yr adnoddau o sut i greu yn eich hun. Ond anyway, dwi am stopio siarad. Os gan rwy'n unrhyw gwestiynau o gwbl? Just mewn pryd. Bod efo'n sesiwn ardderchog. O, diolch yn fawr iawn. A diolch yn fawr am ateb yr holl gwestiynau. O, croeso. Dyma pam dwi yma. O, croeso. Ac hefyd fatha, dwi eisiau deud chi hefyd, fatha mae gennych chi e-bost fi, so os oes gennych chi unrhyw gwestiynau rhwng yr wythnosau, just rhowch shout iddo fi, dwi'n mwy na hapus i helpu. So os gennych chi unrhyw gwestiynau ar unrhyw bryd, just gadwch i mi wybod. Wrth gwrs, os oes gan rhywun ffrind y ddau neu ddwy sy'n eisiau muno wythnos nesaf, mae croeso nhw'n wneud hefyd, does? Oes. Dwi'n meddwl wythnos nesaf fydd yr un olau i bobl newydd yn muno. Just achos wedyn, os mae rhywun yn dod ar ôl hynna, mae werth iddyn nhw just gwneud y cwrs yn gyfan gwbl eto. Ond well i fi stopio rhannu'n, dim rhannu'n sgrin, stopio recordio, dyna ni.